Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ yasyama-nwen, mreḥba yes-wen. Ad d-iniɣ daɣen yasyama s les abonnés jdiden i d-yernan, ad wen-d-iniɣ ncallah la chaîne Kola Cuisine teɛǧeb-iken, ncallah ad tesfaydim s waṭas sɣur-i. Am akka tettwalim, ass-agi wwiɣ-awen-d la recette traditionnelle, acki-tt d taẓidat la recette-agi, d seksu n tasilt. Yeɛni nessewway-it kan di lfuruḥ, ameɛna nekk ass-agi wwiɣ-awen-t-id i wakken ad teẓrem amek i t-nessewway nekkni di lǧiha-nneɣ. Ncallah ya Rebbi ad ken-teɛǧeb la méthode-agi, axaṭer yemxalaf usewwi-ines si lǧiha ɣer tayeḍ. Dagi tura zwireɣ ad swejdeɣ aseqqi-nni. Deg useqqi-agi sxedmeɣ lpuli, yebṣel, lḥemmeẓ, yeɛqaqer, sxedmeɣ ifelfel aberkan, lkurkum, lkesber, lkemmun akked ras lḥanut, ciṭuḥ n zzit uzemmur akked uzayed lfenǧal n waman. Ǧǧiɣ-ten akk ad qlun. Si lǧiha rriɣ llubya-nni leqbayel ad tessiyi i wakken ad teffeɣ akk tebrek-nni. Daɣen-nni bac ad kkseɣ akk ccɣel-agi amecṭuḥ, rniɣ timellayin ad tewwant en même temps. Umbeɛd mi yeqya akk lḥemmeẓ-nni akked lpuli-nni, ad kkseɣ llubya-nni ma tessiyi, ad tt-qeṭreɣ bien, ad s-kkseɣ akk aman iberkanen, u ad tt-rreɣ ɣer tasilt n lḥemmeẓ-nni, ad qlun akk ciṭṭaḥ. Après ad tt-ǧǧeɣ ad tt-merqeɣ s waman, u ad tt-ǧǧeɣ ad teww di lɣerḍ-is. D wagi i d aseqqi-nneɣ n seksu n tasilt. Dagi tura ad uɣaleɣ ɣer lefti, dagi atan leḥqeɣ-d ɣer l'étape n berkukes neɣ n seksu n tasilt. Atan dagi ur d-tban ara kan la caméra tettɣima rqiq, ur rqiq ara, yeffeɣ-d kan acki-t yeɛdi irkelli, iruḥ akk d yiwen uɛeqqa. Donc dagi ad sifeɣ wagi, u ad uɣaleɣ ad twalim amek ara nefti seksu n tasilt-nneɣ i wass-agi. Ad d-ɛawdeɣ aseqqi-nni acu i d as-rriɣ, ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ n zzit uzemmur, xaṭer nekkini amek teẓram akk s zzit uzemmur i ssewwayeɣ. Rniɣ-as afenǧal n waman, umbeɛd rriɣ-as lpuli, rriɣ-as yebṣel, rriɣ-as lḥemmeẓ, rniɣ-as yeɛqaqer, ifelfel aberkan, ras lḥanut, ciṭ lkesber, ciṭ lkurkum akked lkemmun, akked daɣen ciṭuḥ lmelḥ. Ǧǧiɣ-ten akk ad qlun très bien, armi qyan irkelli. Si lǧiha rriɣ llubya-nni m leɛyun neɣ llubya n leqbayel ad tettewwa. Umbeɛd mi tewwa akkenni, ad tt-id-smireɣ ar daxel lpuli-nni mi yeqya irkelli. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlun ciṭṭaḥ, après ad tt-merqeɣ s waman, u ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Voilà, akked tmellayin tuftiyin, daɣen rriɣ-tent ad tewwant si lǧiha tayeḍnin. Tura ad uɣaleɣ ɣer lefti, amek i fettin seksu n tasilt. Tura dagi aql-i tsifiɣ seksu n tasilt-nni, win ad d-ftiɣ d amezwaru. Tura ad wen-d-ftiɣ taftalt, i wakken ad twalim amek i d-nessewjad nekkni dagi deg At Dwala. Tura mi kfiɣ akk yefti, ad d-sifeɣ iqazuren, ad t-rreɣ ɣer lǧiha ukessar, lfetla-nni tarqaqt ad tt-rreɣ ɣer lǧiha ufella. Umbeɛd, syinna ad t-sifeɣ très bien, am akka tettwalim. Mi d-iggra arqaq-nni, nniɣ-awen ad t-rreɣ ɣer lǧiha ufella, azuran-nni ad t-id-rreɣ ɣer lǧiha n wadda. Voilà. I wakken ad yali berkukes-nni akken ilaq lḥal. Umbeɛd ad kmaṣiɣ ad ddmeɣ aman, ad ttarraɣ ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan, u ad fettiɣ kan s tḍudac. Mačči meḥqeɣ ara, ikun ad meḥqeɣ ad yarek. Umbeɛd si lǧiha ufella ad s-rnuɣ ciṭṭaḥ n wawren akken ad smeɣreɣ taftalt bac i d-teffeɣ aṭas n seksu n tasilt. Ad kmaṣiɣ ad s-ixaṣeɣ kan ciṭṭaḥ n waman, axaṭer tin ur nessin ara yeqqar ad teṭṭeggir kan aman ar lǧefna. Ilaq ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan, u ad teftyem kan s iḍudan-nni. Yeqqar ad teftyem, ad tmeḥqem mliḥ s lqaɛ ufus-nni, axaṭer namuc ad awen-yuɣal d la pâte. Même temps ad teddamem aman, ilaq ad tzeggim ciṭṭaḥ ifassen-nwen, i wakken ur tessexnuburem ara akk ddunit d awren. Voilà. Après ad teddamem ciṭ ciṭṭaḥ seg uwren-nni ufella, ad tettḥazem kan, u ad teddamem ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan. Ameɛna ma ad teddamem, ilaq ad teddamem ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan, i wakken ad iberkukes bien seksu-nni-nwen, u ad d-iffeɣ acki-t-iyi-ken très bien. Atan mi tḥulfam kan i wuren-nni yebda yettkaw, ad d-tessexsem ifassen-nwen, amek i wen-nniɣ, s iḍudan kan ad tfettiyem. Kemmiyat, ncallah ad tfehmem, axaṭer sfehmeɣ-d très bien. Iḥiɣ-d ssyaq di l'étape-agi, ncallah ya Rebbi ad tfehmem. Amek i wen-d-nniɣ, ilaq ad tessayayem seksu n tasilt-nni s yaqi, s yaqi. Mi twayam dayen berkat aman, ad d-ddmem ciṭṭaḥ n wuren, i wakken ad tessekwem smit seksu-nni-nwen. Ad tbernem s yaqi, ilaq yiwet lǧiha ad tfetyem, axaṭer ma tfetyem tesxeǧǧuǧuḍem akk leǧwayeh, ur yettberrin ara seksu-nni-nwen, ur d-yetteffeɣ ara i yikkun. Donc dagi ma twayim ibernawen ciṭṭaḥ, ad tɛawnem s ufus-nwen, u ad tessefsim. Dɣa mačči mliḥ, mais ciṭṭaḥ kan légèrement. Ma twayam ixuṣṣ awren, mazal zeɛma ur yekkaw ara wuren n seksu-nni-nwen, ad s-d-ternum ciṭṭaḥ n wuren. Akkenni ad ikkaw maya deg uɣerbay, ad d-iffeɣ seksu-nni-nwen ack-it, yernu ur ifetti ara ma yerdem. Axaṭer ma teǧǧam-t netta ur t-tessekwem ara s uwren, ma terdmem ad wen-ifsi irkelli, ur d-itteffeɣ ara yelha seksu-nni-nwen. Tura dagi ad d-ddmem aɣerbay n berkukes, aɣerbay-nni yakk azuran. Am akka tettwayim d azuran. Ad tesɛeddim qbel deg-s. Nekk ttḥemmileɣ ad sɛeddiɣ sin iberdan, i wakken ad assuriɣ ur yeqqim ara zeɛma uzuran deg-s, sɛeddayeɣ-t sin iberdan, i wakken ad yi-d-iffeɣ akk seksu-nni tasilt yeɛdel akk, iruḥ akk ɣef yiwen uɛeqqa. Axaṭer ma yiwen n ubrid izmer ad tɛeddi yiwet tɛeqqayt d tazurant, donc ad d-iffeɣ akk imxalaf. Ṣafi, nekkini dagi sɛeddayeɣ-t sin iberdan. Après mi tekfam dayen tesɛeddam-t-id akk ɣer dayen n berkukes, ad tmeḥṣem cwiya, i wakken ad yekken akk uɛeqqa-nni, u ad yebren, u wen-d-iffeɣ uɛeqqa-nni seksu n tasilt ajdid. Ad teṭṭfem, ccɣel nekkni neqqar-as dagi amḥaṣ. Ad tmeḥṣem i wakken ad yebren, u ad yekken seksu-nni n tasilt. Ma tmeḥṣeḍ, ad tesɛeddiḍ deg uɣerbay anejmuɛ. Neqqar-as aɣerbay anejmuɛ. Win i d-yernan seddaw, win akken i ɣer-d tafeḍ zur ciṭṭaḥ, mais kan mačči am umezwaru, tafeḍ seddaw-as. Façon tura nesnat. Voilà. Zur, mais beṣṣeḥ mačči am win nniḍen. Atan tura seksu n tasilt-nneɣ i wass-agi, dagi ad tɣayem arqiq, netta ur rqiq ara, c'est juste l'appareil-nni neɣ d aportable i ibeɛden, c'est pour ça wen-d-ittban arqiq, netta-nni yusa-d normal, acek-it kan. Ṣafi, taftalt-agi ad tt-jemɛeɣ deg congélateur i tikkelt nniḍen ma bɣuɣ ad d-ftiyeɣ, winna ad ɛeddiɣ ad s-rreɣ akk zzit wa t-rreɣ ad ifuṛ. Voilà, am akka tettwalim, ad t-id-smireɣ akk ar lǧefna. Ad s-rreɣ akk ciṭṭaḥ n zzit wa t-meḥṣeɣ, ad s-ɛawdeɣ amḥaṣ nniḍen s zzit, i wakken ad yekkun, wa d-iffeɣ seksu n tasilt-nneɣ acek-it. Après ad sɛeddiɣ deg uɣerbal-nni arqaq maḍi maḍi, i wakken ad d-ɣyi lfetya-nni irkelli izaden, wa d-iffeɣ seksu n tasilt-nneɣ acek-it. Semḥet-iyi, dagi nniɣ-awen deg uɣerbal arqaq maḍi, mačči deg uɣerbal arqaq maḍi, deg uɣerbal-nni ayemmas numéro 16, ad tessifem i wakken ad d-iɣyi yark urqaq-nni, umbeɛd ad terrem s aseksut, wa tawim i wakken ad d-ifuṛ. Voilà, afuru amezwaru. Dagi ad twayim ur yeččur ara useksut, meɛna seksut tasilt ɣur-wat ad ken-ikellex, parce que ma yerdem, yettburkut. Tura dagi han rriɣ-t akk s aseksut, wa t-awiɣ ɣer tasilt i wakken ad d-ifuṛ. Dagi tasilt-inu teččur d aseqqi, atan sneqseɣ-as-d aseqqi, i wakken ur yi-ttixas ara seksu-nni ma ad d-ifuṛ. Tagi d l'astuce i wigad umi d-ittixas seksu ma ad d-ifuṛ. Tura seksu-nni ay yettfuru, ad d-ddmeɣ aman, ad d-rnuɣ tibṣelt rapiɣ-tt s lǧiha-nni tazurat, ad s-rnuɣ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, ciṭṭaḥ n lmelḥ akked ciṭṭaḥ n lkemmun. Ad xeyḍeɣ kullec, wa ad redmeɣ yis seksu-nni ma ad d-ifuṛ. Seksu-nneɣ ifuṛ-d, tura ddmeɣ ciṭṭaḥ si lmélange-nni, win akken, seg waman-nni, wigah n umi rriɣ akk yeɛqaqer, ad s-yexṣer yis seksu-nni ciṭṭaḥ kan, umbeɛd ad t-id-smireɣ ɣer lǧefna. Acu, ardam-agi amezwaru, ur sṭuqqut ara aman, axaṭer namuc ma iruḥ-awen seksu n tasilt deg ardam, dinna ur tettettem ara seksu n tasilt, axaṭer seksu n tasilt ilaq-as lemḥadra mliḥ deg ardam. Ad t-id-tesmirem, ad tettarram ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ n waman, axir ad teǧǧem deg-s taɣart la première fois, waya ad awen-ifsi, wa ad awen-ixṣer seksu n tasilt-nwen. Dagi ad tredmem kan s leɛqel, nniɣ-awen ttarrat-as ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan n waman, umbeɛd ǧǧet-t ad isew, umbeɛd ad terrem ad ifuṛ i tikkelt tis snat. Dagi mi yeswa yakk bien, ad t-rreɣ s aseksut i wakken ad yi-d-ifuṛ. Twayam amek yeddubli le volume-ines, twayam aseksut-nni dagi qrib ad yacer. Donc ma yaweḍ ar d am tikkelt tis snat, d aseksut-nni ad yacer. Ṣafi, seksu n tasilt, ilaq ad teẓrem la quantité, ma ad d-teftiyem, ur d-teftiyem ara, surtout ma yella ciṭuḥ n yergayen. Ilaq ara d-teftiyem aṭas, neɣ ma ulac ad ken-ikellex deg wardam. Dagi hnaw ad ifuṛ, après ad s-ɛawdeɣ ardam tikkelt nniḍen. Dagi seksu-inu atan ifuṛ-d, donc ad t-id-smireɣ directement ɣer lǧefna. Après ad s-smiriɣ aman ciṭaḥ ciṭaḥ, wa t-id-ardmeɣ am llina. Ilaq ara ad t-ɣeyben waman, neɣ ma ulac ad ɣ-ikellex. Axir ad s-ɛawdeɣ ardam tikkelt tis tlata, waya ad ifsi, wa ad iruḥ akk yeɛtab-iw d axeṣṣar akken qqaren. Donc dagi ad kmaṣiɣ ad s-ttarraɣ aman ciṭaḥ ciṭaḥ, alamma swesyaɣ-t, ama swesyaɣ-t akken ilaq lḥal. Wa t-ǧǧeɣ ad isew i tikkelt nniḍen, wa t-awiɣ ad ifuṛ, wa twayim seksu-nneɣ yewjed, ncallah. Dagi deg ufurru-nni aneggaru ad d-kkseɣ le poulet-nni, wa ad ṣeffiɣ aseqqi-nni, ad d-kkseɣ akk lḥemmeẓ-nni akked llubyan-nni, ad ǧǧeɣ kan aseqqi-nni akken ad d-ifuṛ fell-as seksu-yagi. Dagi han heggaɣ-d kullec, heggaɣ-d timellayin, heggaɣ-d le poulet-nni, heggaɣ-d llubyan-nni. Tura mazal kan ad d-awiɣ seksu-nni i wakken ad t-id-xebbyeɣ, wa t-id-swejdeɣ, wa twayim amek i d-yeffeɣ ass-agi. Donc atan seksu-nni ifuṛ-d i tikkelt taneggarut, ur yeḥwaǧ ara ardam i tikkelt nniḍen, yusa-d wardam-is swaswa kan. D'ailleurs, ilaq ad tettguttim s turbus i wakken ad teẓrem, xaṭer s uqemmuc-nwen ad teẓrem ma berkat ardam neɣ xaṭi. Tura ad seftuteɣ yerkulli, mbeɛd ad s-rreɣ llubyan-nni akked lḥemmeẓ, wa s-rrapiɣ timellayin, wa t-id-xebbyeɣ s zzit uzemmur. Atan ihi seksu-nneɣ i wass-agi amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ma ca Allah, yeffeɣ-d d aẓidan, yiwet n lbenna. Ur zmireɣ ad d-ḥkuɣ fell-as, ur zmireɣ ad wen-tt-id-iniɣ. Yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d, ad wen-d-iniɣ, ncallah ya Rebbi ad tseyyim akk la recette-agi amek i tt-nxeddem nekkni, axaṭer d taẓidat mačči d kra. Donc dagi ad wen-d-sqerbeɣ aḍebsi-nni i wakken ad twalim amek d-iffeɣ. Cehhiɣ-ken di lǧennet, semḥet-iyi kan i wigad i sseqḍeɣ. Dagi wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ncallah ya Rebbi ad tseyyim akk le plat-agi, ncallah la recette-agi ur tettruḥu ara, ncallah win yesɛan lferḥ ad tt-id-isewjed, ad isṭuqqet Rebbi lfuruḥ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun ncallah.